Марем Галаевой 84. Годы депортации она вспоминает с болью. Тогда в далеком 44-м ее семью из 10 человек отправили в неизвестность. 19 дней и столько же ночей ехал их поезд. Сначала они попали в Кустанайскую область, а уже оттуда их отправили в село Владимировку. Это суровый северный Казахстан. Было много жертв, болезней и тягот, но этим обстоятельствам не удалось сломить общего настроя. Сплоченность и мужество объединяли ингушей в те непростые годы, рассказывает бабушка Марем. «13 долгих лет в изгнании не сломили сильно дух ингушского народа», говорит бабушка Марем. Они не потеряли своего достоинства, сохранили в тяжелое время надежду на будущее. Изнурительной работы в те годы никто не боялся, все были чем-то задействованы. Спустя год депортированным местные власти помогли завести свое хозяйство. Кому-то дали корову, кому-то овец. Сеяли и удобряли землю ингуши хорошо, благодаря чему смогли прокормить свои семьи. Бasti meğerliğe şey izdolat bir şalor kuartol hamda iyine kirpişkiyor samanlık daha yol hak bolhur argavzi uhur kaya dokya marsidatır troy kaji yol hakri jamdiri diri da kazakist bildiş adulca tanış okuyuş arbiya zayır olmuş da sarah çıbakış bari grup اللي تنع خوشت باش خلص خبر دوس خد دين ده عند تاخد بمحكمة تمحكمة ده يخش هل دوم دوتر. Своего будущего мужа Марем тоже встретила в депортации. Недолго думая, молодые люди сыграли свадьбу. Говоря о свадьбе, бабушка делится, что такой роскоши, как сегодня в те годы, конечно же, не было. Но, как говорится, невесту собирали всем селом и помогали жениху. Чапайки шудар сагир захар чатмал сагир захар шуити ла юдр қалсак да ауатты шей мали хамди кая зақ халшалдат да ахчтса хал чамта чапик хор хай мак хор зақ дақтан но автомобиль қалшаны стабах халда бахар хал бахи дикадр. Это наша история, наше испытание, которое было пройдено достойно, но ценой многих жизней. Сегодня многие по рассказам старших знают, через что прошел ингушский народ. Наши предки не доказывали, а показывали своим примером, что они полны мужества и отваги. شيء بص بدنس باق شيء خذ بيحكي أكبر تعبيزات لشيء عبقر أرجع ديو هذا صوتي حباق يجد عبقر ديو هذا توق شيء سمية اشتقي ديو هذا بيجري يجري بين عبوق باشتات سدوالش اشت صار حدوش قبل ديو تيك عقد شاد ديو هذا شيء فضل دتسول أري أرديو هذا عابي خلودش جاليتر تعطي شيء برت بولش برت بولش ده بخابر برت خال راديو هذا وجد ده صار. Приехав на родину в 60-х, семья Марем Галаевой начала жизнь буквально с чистого листа. Но все эти сложности казались им такой мелочью. Правда, вернуться удалось не всем. В Казахстане семья Марем потеряла 3 братьев и сестру. Сегодня, сидя в окружении своих правнуков, бабушка отмечает, что немного завидует сегодняшней молодежи. Для них созданы все условия. Но дружбы и сплоченности в годы депортации было намного больше. Ей тогда знали цену. ديار وانا بعد خلوم ياخد خيديتي خمسة دايخ شيلي خيدوه شمسته هم تقدر أتغر خيق عبيا مخو أتغر يمكن ما تشخص الدنيا دي خاطراتهم هل شوك مليان تجاكش قق بيد الخيا حيح حوخم حوخر ديار ده تنظم جاه بارتي مي قالناك دياري بيش بجليور أرغي براك جليور
Ингуши, как и другие репрессированные народы, не исчезли и не сошли с исторической арены после 1944 года, хотя в ходе депортации погибло более трети ингушского населения. И все это благодаря прежде всего силе духа, сплоченности и жизнестойкости, унаследованной от предков. Светлана Томова, Асхаб Белокиев. Новости 24.